Yeah, it's your boy Coffee Man. I'm out here in Cape Town, Kukuleto, Barcelona, Pole, South Africa, man. It's yet another episode of the Black Couch Podcast. Woo! Yes, yes. Shout out to everyone who's subscribed on our YouTube channel, the Kasi Mayhem TV. And shout out to everyone who's following us on Instagram, the Kasi_Mayhem TV. And on Facebook, the Kasi Mayhem TV, man. Make sure you also check out our Facebook group, which is the Kasi Mayhammers. Be part of the family, man. Be part of the team. And enjoy the benefits of getting nothing but the best content in Cape Town, South Africa, and all over the world, man. And right about now, we have a special guest. Episode number 60. You're on episode number 60. Issue. Astra man. Issue. The Custard man. Issue. And how is Grand Puti? The Grand Roman in the Grand. And Mdantsane Puti, man. It's a very hot day. Yeah. I don't know if you like attracting the sun. It's the ultramel vibe. It's the ultramel vibe, my G. It's the ultramel vibe, my G. Like, the first time I was introduced to you, it was launch ka AJ Menace Woodstock, which was a nice event. I think you were the only AmaPiano artist in a hip hop show. Yeah. And you killed it. Everyone went crazy. Yeah. You'd expect a show to start with something mellow and then end up with a bang. But that one started with a bang. Yeah, all away. And for people who are watching right now and be like, Kubaan lo Grootman, lo nihleli ambaan lo SpongeBob. Kubaan, bas no bas. Like a brief introduction, yeah, bro. Sure, Grootman. Issue. This is your boy Astra man, put my Custard, aka Future Fan, the only original black guy. Issue. And I stay in Kailija 7784 SiteB. Yeah, issue. Kuthiwa kazi any dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Prepare my bullets. But yeah, we finally make it. Yeah. Issue. Growing up at Kailija, has been like any inspiration, yeah, bo, in terms of music, like because like you're doing something that is fairly new, which is AmaPiano. Yeah. But is there any other like musical background that you have or like influence? Oh, I sure am. Actually, I grew up in Williamstown. Okay. In the Eastern Cape. Yeah. Elawes in Gqom. Yeah, Gqom. Koyipi lali. Ngilale kuthiwa kwaQongqotha ba. kwaQongqotha. Andiyazi ndandiye a case kamawuko awu before ufike eQonqa ke yona qala yona qoboqobo uhambe nje umgama beyiqonqa. Okay. Mara uQongqotha ukhokode kakhulu eQonqa phakathi. Okay. Because xa uvele down iba iGinsberg. Okay, on your right uqithe ibe iZwelitsha, on your right and your left ibe iSweetwater. Yeah. Uqithe iZwelitsha uthi Mlakalaka on your right and then Phakamisa on your left. Okay. And then uQongqotha is after Phakamisa. Okay. Hayi lale enkulu leya. Yayinomlule kuGeorge leya. Yeah. Anytime ayindala kupolitics. Okay. Kuthiwa ngumlule kuGeorge. He recently passed on. Though. Yeah. Yeah, Maphorisa. Ndayibona itown yenu pha, ndayibona town yenu. Incanywa man imdaka man. Yeah, I could. You know what happened the first time I got to King Williamstown? Sure. Ibus yam, it passes by a stadium. It's abandoned. Victoria ground. Esingasasetshenziswa. Yeah. And then the next door, Department of Sports and Recreation. Bayibona yonke la ndenza lapha. I'm like, what's happening? Like, Jani? Bayibona yonke la ndenza lapha. Would you say you moved from Elacala for greener pastures? Yeah. I moved from that side, bro. I'm 2016 to this side. Yeah. Yeah, well. And ukuthanda lomculo ke back in the days mina bemameli Kwaito andifuna uqoka time ukhule omeza bami in fact ngaba ba influence leyo yabo. Yeah. All of my neighbors ibingama hotman asakhulayo ngawa influence leyo ba phofa wathethanga nami umuntu ebevela azikhalisela umculo wakhe. Yeah. And then adapt abozola 7 ngelaxesha lomdlwembe. Yeah. Ubricks esacula under band imzekezeke
Oh Mashava that time uMashava ke noko sikhula simbona cause ngwaselokishini. Okay. Yeah, waseKasi Mdantsane no. We usually visit that side so simbona Mashava nangoku belapha noba umka 2010 pick up khumbule beke wangapha. Yeah. Mara background yami yomculo nemna ibi Kwaito. Okay. And then from Kwaito high school I started rapping because then from the actor Peter Sinezwe Chezon 4. Yeah. Started rapping. That's isivalelwa ngaphandle basoka yikho lo rapper. Zawe mase uchala ngenhloko uyangena uthi ufika e stage. Yeah. Unikwe mic ubethe freestyle yakho ekwayo ushiya abahlali bengayazi because bayazi noba uya rap. Yeah. Incaka leyo. Because track na track endimamela ngibomba man useless mama ngimamela track. Yeah. Yomuntu lewe. I rather mamela beat. Yeah. Then umuva kwami ngapha yafika kwamapha eCape Town yasho ndiqala nabona ba okay man iGqom initsi apha yabo. Yeah. Kakade mina ndeGqom waya ke high school yaza ngiqonda khona umuntu ebe high school ngela xesha lethu kuma ela xesha lo DJ Matsawu. Yeah, nobona Time no sense o DJ Lia ela xesha lethu. Akekho umuntu ongazange wayemamela iGqom ela xesha kulapha iGqom izalwa khona izalwe entsana iGqom ndabava iGqom yaseDurban iGqom yaseMdantsane yaseMdantsane iGqom uyibuza phaka ko DJ Lia bakuxela banjani bayibe I remember. Yeah, bra, not inkosi izinto amaninzi amakhotman ngapha entsana ipushile iGqom but kuthiwa yaseDurban. Yeah. But yafika kwami ngapha ndifike ndadibana namajita most amajita ndibendibana nawo bepusha iGqom yabo. Yeah, the producer yami uDJ Timunda naye bepusha iGqom waya. Then 2019 Munda saw me kuparty cousin yami uJ. So another video pa benibethe freestyle kwenye track cover I grow deep. Okay. Yeah, well betha le freestyle ngeCustard pa. Okay. Khona ivideo pa ku Facebook ngibe iskip esimhlophe nehethe yellow pa bethe freestyle. Yeah. Nje kokugcwele kunice man upholiwe khona engane nephuzo kumnandi prime nice. Mara hey hayi zaziphihlika mara ngathi ndova ibeat ka viral abantu ukwecala lethi xami kwa mo stress bakusenja yami uyayivale we de hayi atsho lewe man ndimba uluyidede le freestyle hayi bethe zakubethe ivideo yani hayi abisithi beat yo Astra man hayi Custard why umjito ubona la video kusebra uyapusha ndithi manika if only I can get a studio session I'll show you flames Ibrahim that was 2019. It was okay man actually mina nibethe iGqom yabo. Mara ndiyabawela ke ngoku ukufaka kwamapiano because actually amapiano ndiwazi 2016 sanofika pick up. And wazi ba archives Cape Town. Khona omnye umntana ongakhona nabiso kuthiwa ngama-Astra hlala sona by SiteB. Wayisuka eJoburg. Okay, yangiqalela ba-Astra. Asimameli wethu ngapha. iGqom asimameli iGqom thina sibetha entity music. Josite disciples. Ukabza. Ekobandla kubantu. Wena wadume ngokuthi piano nje yami enyani kanimamela. Track yokuqala wanimamela nomshovu umbali. Yeah, lokho DJ Lihleza. Hayi ngqomba yo hayi jonga all night. Simamele la track. Sibi party in fact isihleli kuyanxilwa kumanyelwe la track. Siphinda kumshovu umbali. And then lamana waphinda wabuyela eJuza wabuya nezinye track. Ekuse hey imandi lewe. Fuma sebe okay khawume iGqom. Ndathanda ukudownloada iEP ka Chronic A ngela xesha ndiyakhumbula. Chronic A no DJ C usiya lo ndathanda onyana bakamjazz ndathanda udownload iEP yakhe behamba yime mali iEP Chronic it's too much ngimamela iPiano wayawata man hey kwale man ngena kwami studio nomunda sabethi Custard wathi abuza ufuna itrack yesibini ndathi ndiyashaya mana faka enye beat zakhe zikwayo umjita ngokufika unotsho ba uyafika bram because kwaye beat zanabethu uyadlala enye freestyle emyakudala anayibetha hayi mari beat ayatsho ithi uyadlala phansi kwepiano eKapa EP. Check it out on YouTube yo. Also on Spotify. Piano eKapa EP. That's the only piano eKapa. It's titled Piano eKapa EP. You won't get another EP titled Piano eKapa yabo. Astra man nomunda. Kama track lithi uyadlala issue. But time after that umuntu ayikhupha itrack ne grand much nami ndabona okay much. And then that was 2020. Uyenza kwakhe la process yokukhupha itrack. Yakhupha 2021.
Get my first booking go sidibana sonke phano ku AG. Yeah. My first performance. Okay. Performance about Gqom. Yeah. And I think I jumped on someone's spot there because Mchita was Zamela. Now that I'm new in this game and stuff, Mchita was Zamela and Jayamba Mutin. Awudlala man because the hip hop is opora band at least ndakwazi wena uzabajisa Custard waya ndithi njayami vele I am from then starting to observe by man in a short period of time denze i-track and a performance. Okay, yeah, let me push this shit. Yabona that I am madibona bizandibeka up and I push le wena aqhubeka mina kudala nabhala ukukhula kwamnandi zezambungi fuma sibakha ubonge kodini siyakwazi uyabonga awubonga bethe umbongo wami bethe umbongo mndishiya apha ndihambe. Yeah. Mna la way yandikhuthaza be life in because ngikhulele kerk ukuthi khonze kwisile masimande yazi ba okay ngomgqibelo ngezinto zakho iphepha lazo ikhuphule ecaweni. Yeah. Endlini awazi oba unginchile ngena ngeback door phuma ngeback door waya mara likhuthazi lo. Akho right uhambe ebusuku. Akho right uhambe ebusuku. Mara ya khotman yaman. Mara so far umculo unamahlande enyuka cause I remember ngongongo ntsana khupho 18 area. Khona ngitrack ne Custard Kings. Khupho 18 area namachita fine. Hey machita ish. Dazi nabantu davukwa bobuntuni bobugrade or what. Mara machita didn't put me on credits. I'm like, James, yeah, what you're doing is not part of the business, machita. Yeah. Though Astra man nangu Astra man sosophinda umbono. Akho team Astra man apho. Astra man uyi-1 go-Astra. Akana management akana ntoni independent artist ngohlobo. Yeah. Afuneka ndiye kwi-gig. Khupha imali epokotweni mbiye kwi-gig. Iza kurhafa bayirhafa ixhomeke kubo mawoyi. Yeah. Because push business machita. Abantu basatha for granted mara push business. Yeah. Yabo khotman yam. Mara machita waniputha ndinayo lawyer though. Kuyo yonke le ndenza ilawyer nayo. Ndayazi right na wrong. Phone lawyer mna yam kunje phone number yakhe ngiringa nabo background. After background bandifaka back on trade. Sasenze itrack ezi 2. Yeah. For November last 2021. Yeah. November 2022. Because ikhuphe last year le track. November 2022 sibethe itrack ezi 2 sports in the studio. So azothi machita noma asokisebenzisa la track esibini yakhe. Azothi Astra noma machita man kaniphe nje vocals zami zazipanisa nangeproduce yabo. Kwathi wazibonakala. Mara ningothuka phela life xa nivuka Astra man egadlela kwenye beat nimoni bayengabhalwanga ba Astra man ku Astra man. Yeah. And la tracking othando la track le yo too much. Yeah. Yo too much. But like understand why would they fail to credit you? I'm sure khotman yam. Yes, inoba la advantage bokhe umjida kana team. Yeah. Sama kazitholi bazihamba. Yeah. Yabo kanti no Astra man incwadile le kudala nibona and le way yenzeka after usetrel esando colors. Yeah. Wade activate account yakho umjida. Yeah. And sitholi ke mina ke ba okay umjida wenze njani kanjani. Mara kuthi uthi umjida xa eringane ayizange afumane imali kwezango masa previous. Okay. Uzoqala ufumana imali ngabani? Kale album Ghost. Okay. Yeah. Because wabuya sikhuphela uGhost. Ghost kudala wamenza. Kudala uGhost wamenza. Yeah. Because zasikhona i-sample endisivayo ngoGhost ezininzi emari uyazibona basiqatywa ngezwe. Yeah. Eyoba zikhutshwe ngubani? Njani? Siyazi. But abantu abaninzi bayafuna isivala ngaphandle mara thina siyunga lo way. Yeah. Wona time. But ndagqitha nalapho ndathi isifana machita mana kho yabo. Yeah. Ibani grand mna I don't hold grudges mna ngumntana emighty mna. Yeah. Mna yo ngumntana emighty 99 ndayazi. Yeah. Oyenza kum uzawuphinda uyenza komnye umuntu uzawureacta wrong mna ndizabe ndipholile ndi-grand. Anzodla mntu ndisavela ingxaki yami uyongxaki yakho. Yeah. Yoba ube nomoya omdaka and stuff. Yeah. You were talking about Kwaito artists that you're looking up to. I don't know if you mentioned Mandoza. Mandoza, yeah, nah, he's one of the crew. Mandoza had one of the privileges of doing cross culture. Sure. Yeah, so Nkalagata did the cross culture big time. Even today, still does cross culture, especially to NDA functions
Yeah, boy, that's the only song among I can relate to. Yeah, boy. So I know you've been dabbling in white people. You've been dabbling in white people, and we had a conversation that's one of your aims, to be able to tap into that market. Like, what's the vision? What's the vision? Yeah, the vision is to make umculo wami ufikeleleke as an international. Yeah, I'm working on that. I know about the rapper ngesixhosa, they hardly even hear what I'm saying. Yeah, but I'm working on, okay, the verse, yes, the whole verse must be English. Yeah. Yabo. Babengamva noqongqothwana. Yeah, mara bebemamela makheba, but mara beat baya vibe through yona, and lo mculo ndokhethile AmaPiano already international. I'm working to that internationalism uba abantu abamhlophe babe familiar nomculo wami. If ever umuntu lapha ngoseGerman, abantu baseGerman anabo kwi-social zakhe bayayibona le artist. Xa bayibona bahayi man lo muntu uzaba ne-event eGerman naye man. Umuntu ayibukele ngibani masambe sombukele. So ndifune zawe ndibe ndikhula ngolo hlobo khona manje. Ayisuba hayi jonga abantu abamnyama babhadali. Yeah. Andifuni uxoka ndambethekele kakhulu. Andizozimention as black sabangathi ndandimncanye kodwa ndandimncanye. Bethekele kakhulu khona manje ufuma seba ndiyaxoxiswa ngemali yami. Ndiqebile uperform. And ke mna ke ndenza easily way. Ngolesine kan hlabe man ngedeposit ndizawufika Saturday. Yeah. Ngolesithathu ndihlabe ngedeposit ndizawufika Friday. Yeah. Okay mamela manje ihlanganisa le way yakho mara uzayifumana ngalamini ulapha. Kanjani okay moto ndiphele ndisiya cause ndoni isisonga sami siyasifuna sesonga lamjita njena ngathi sesonga ufuna usicunza yashaya ngesonga siphelele ngolahlwabili ufu fikelele phaya ndifike kule pleki ubona ba observeki grand awukho grand ingathi artist man ubona ba anazivesha khaya kanozithengela iwash okanye into yothoba noba ngamanzi so long uyozithengela bukishiwa okay uthengele into yakho sele uyayibona le onibhukishi le inyuke sehla but man phole man nabazinto zalapha isikhathini kuzothiwa fanele nizohlala ngapha sihleli ngapha bizwa kahle bamamela man dala ufikile lapha khanda ukubona and stuff sicela uzohlala ngapha no kuthiwa fanele ngazohlala ngapha hayi noma nawuphinda ndize yapha kodwa ngiqonda uhlale pha kwenzeka yonke uyoperforma ushaya fire performance cause udume ngalonto shaya fire performance after fire performance ulindile pha iways zakho bahamba ndiyavaya kaloku andihlelanga cause mina ndifika ndiperform ndiyibethe bani nohlala cause black iwest by plate yakho i-club lounge za black if i-event ndizawuhlala weza black i-lounge ne-club yadibani man shayele way ivaya mara ke people tend to take advantage yami because ndisiqebi mhlawumbe ndihamba ndedwa ayinamba nalomntu ucinge ba makanikhaphe akhona amajita isuba work amajita akhona amajita afuma sebayibona le kaya amajita la onke angayiteam ithi wasrame nangu yawasrame xa ubona ubani ubona wasrame akhona amajita but andiyazi I feel le way I'm fine mara xa nsithi amajita ne-even ethile ngedidile endaweni ethile transport nayo ungawari ngento sele ngalamini ngathi ndim ngokukhangelana ne-fans left and right akanwenzi i-fans zami no even endibona kuzo toya mna ile yaqha ina ndihamba neteam leya eustok otherwise kwezinye sorry ihamba yodwa khasi iphuma erhangeni just nobody iphuma erhangeni ime pha observe iphole enjoy event ubona xa sekubizwa yona i-call station ulibani bama angwena umshide bephuma erhangeni izawena ngazifuni ndifuna ikari ndisebenzele ikari lo nyaka ibeweni la bayithe conquest awazoyithatha easy lamajita ayithatha ndiyisebenze ndibe grand fight track man ngoyilapha ekhasi yebo wenzele kwezi plaques ninzi plaques endifunayo taba ndiye ngicula AmaPiano eCape Town nqabile artist icula AmaPiano because sikhona mara inqabile no zikhona cause like nalapha engingqini khona artists AmaPiano studio AmaPiano apha AmaPiano neGqom but for the past 2 years being AmaPiano mostly I think baphinde babuyela kuGqom lately because bona uyozama kakhulu but the songs are fire and I always felt like language does play a huge role as you have said lamdana imane siza nazo iJozi and eJozi
mostly spoken Zulu, Sotho, Tswana. Yeah, and then for people to gravitate towards piano lesixhosa, I feel like it takes time. Yeah, understand. Abanye abantu, they don't even understand that way. But that's why a lot of people don't support artists alap. It's not even about intswembu kanye ayikho ntswembu ingoma. It's probably dope, but la way ba I genre yona itself, majority of the songs there in Zulu, Sotho and Tswana. Yabo, does it play a role in how you create your music okanye ayikaka affecting ngoku? I wouldn't lie, I can affect him now. Yeah. But I would like to ba ndisifunde iSotho neSitswana. Wena ithetha kamandi, bayathetha abantu. Nithetha kaMasotho neSitswana, sangani kuyaculwa jo. Ngoba hayi jo iyathethwa. Ndiyabawela manifunda la wena ndizobe implementa lapha emculweni wami yabo phala. Ngenzame man sometimes uma ngiyini. Uyanoba isound grand okanye ithina man. Yeah. Because mina ndiyafuna uba versatile. Yabo ngifuna uxhomeka kweSixhosa. That's why i-rhyme zami bona bazi nesizulu nesixhosa. Omnye umuntu uzawuthi no Astra man ufake namajita aseJozi. Mina ndenzela uba umculo wami uvakaleke nice nakubani na uzofikelele. Yabo ukwenza bandifikile eJozi banibona abantu baseJozi man akaculi ngesixhosa deep lo mek yabo. Bethi isixhosa pha athi isizulu phana pha. Ayikusuba nifake abantu majita nje. Ndimndedwe Custard issue. Yeah, very expensive, very expensive. The worldwide ndawo yonke. Woolworths, Pick n Pay, Shoprite. Bawuthi Ultramel ke ayizochi. But like when I like in terms of the music, I know it's a fact that there's as much as Batabandu Cape Town industry, there is an industry, but it has its own way. Yeah, but how have people received you when I go industry? Either producers, artists, fans, or event organizers. Like so far for Rwena, from that time I saw you Pana Woodstock. How is it though? I won't lie. I man calling producers. The improve kakhulu thuba le producers. So far ndisebenza ne producers E3. Yeah. Including nakudala ndisebenza nayo. So ndilahle leya. Never. Then antada ndibeke endweni so ndilahle. Sebenze nazo Z3. Mara is fine la machita yona I man mara energy yawo nayo. Yeah. Mara usebenza nabo was very productive. Machita energy yami ke mina kasolweke nje nasozindibona ndi down very productive machita ayapush and akunika le uyifunayo. Yeah. Yabo. Umunda upholile. Bawuthilwa ngepholi if Poli was a person umunda lipholi umek yakunika iwe yakho Astra injani xa nje ngixalela noma njaya mamela mina pha andincanywa la black ngasifakele ya it okay Astra ndayifaka uphinde uyive uyiphinda wayiva Astra ngathi ayisound grand ibuyisela ko umthitha manje be right ngela hlobo lokuqala because ayisound ngathi nami ngicinga lo wemfeni ngoba ngeke nayizama ngohlobo umuntu ukhalelana nawe ngengxaki yakho if ever kufumaniseka kuba umuntu masikhupha imali ye-art cover mfethu siya 50-50. Yeah. Yabo Chita uyi-producer yonke iwe yakhe unayo mara for studio time sometimes asihave. Yeah. Sometimes betha pha kuyi for quality sasihave. So mna naye sikhalelana 50-50 nakule EP sandoyikhupha nomchita. Yeah. Khona EP sandoyikhosi ikhuphe nge-11 kaNovember last year. Yeah. Ithi uyabona umuntu alibala igama le-EP. Ithi NewAge Kwaito mantaya igama le-EP nithi into kule ngqondo. Ithi NewAge Kwaito EP yami ephumileyo machita iphume last year yabo. Umunda ndinayi track nosporo wabantu true umunda. Okay. Uyabona wona Hotman. Lewe yami nayo mchita 50-50 nakuntoni na nakwi-royalties 50-50 nomela. Nemali studio time nemali yantoni 50-50 na xa ungayibona i-art cover yayo ibhaliwe NewAge Kwaito Timunda Astra man issue. Yeah. Uyabona wona time. So phaya i-track eziphaya andifuna xa zonke izintswembu. Yeah. Zi5 track eziphaya Hotman. Zonke izintswembu dinayo nenye i-track entswembu kakhulu yo. Khona mina ngithe ngisinesibo peza uhlala phe Gqom and mazi noma zange nambona wena zange nambona mara umunda managed ba okay Astra le track manifumana the best vocalist female
Fanele sinesipho pheza. Shout out to you. Uzanibona one day. Uhlala nawo nabeGqom. Godman funa ukuxoxa. Umjidi engathi wayifunda naye Cape Town High yabo umunda. Then bakerka sam so I pick up apa and lamnani uyafuna attend performances la fefa uthi akazange wanayo akwacula. Yeah. So Astra mina waya naphina abafuna Custard. So if ever mntanami ubukele apha jonga Astra mina say on all social media platforms uzanifumana apha uthi ndimi usinesipho pheza lokuculela kamandi issue yabona tayam and then sibena le track yeSporo noba inoSporo nabantu ibuza ba kuthene kumnandi apha wena yabo la track nanhleka kamandi man braya okonye black kuthiwa kwaMickey down to ngilounge sanoku nanhleka kamandi phansi yo amanda yeah ake ulinele khona manje izonigoduka seyabo bengicula lapha phansi hayi khona beat choyo bangaphakathi bengibuza kuthene kumnandi apha ibihamba le beat abantwana bayajiva ubumunda uyadlala ishu ayisuthu uzoyimela ngoba le piano lona liyazenzela ramakalela ayibetha ngolo hlobo marumunda wayiphaka wayikhupha le ndawo ka ramakalela nansi te ramamphahle xa umuntu akabaseleka hlobo nibaseleka ngikuyibona xa ubetha itrack ngoku ufuma sebe endayibetha le track iba ifire enja yami isuka imarinate iqhenyewe kwayi over ufuma sikhalela kodwa za lines ba sikhalela zala mara ayikwayi akwazi nothini yabo mara bawubunokhalaza benokuxela umthi Astra ufuna kuthini ayikho into uyifunayo yazi winda kunika kona itrack ethi amajika pha yawa basisibethu yabo athanda uqabana negentle magic subanda ni criticize khanda nixelela baya mojo benimnyama navele najika bene use it in magic yabo mara ndabawela xa niperforma wena Godman yabona ndiperforma ndisigqi yabona implement way nje ndo mhlawumbe banza perform Custard nojika magic fike kulo event ndiphethe Custard nombazi tent nika nje random people up bamba lapha nje bona baza kuthuka ngala track xa nsithi lo mfana ezi Custard besibambe okay mojo can tell ngola hlobo xa ngicula igentle magic ndibe ndiphethe ngesandla ibe ngathi nami ndiyisebenzisa mara sendimhlophe man hayi nibona laba kutakhofi mose hayi ndayenza hayi bo I'm not forever yabona khoma I know masachinja I know masachinja too you talked about producers but like the environment like I've seen you in some posters like environment injani for you hayi bra once kuthiwe welcome on stage Astra man hey nabo bungandazi man uthova ukukhuzwa ba yabo ukhuzelwane bambi mic Astra man athi ishu xolo Astra man morals zingxaki zakhe zongushiye pha eminyango mntasekhaya ngoku uzokunika umculo in fact iperformance nomlilo mna ndikwenza unibukele ngokuba ucinga ba kusenza njani orendle nganene wathi naye nemalokhola uphuma kule event mina kubetha ulibale nalona lelo namalokhoela matamna ndikushaya ngefire performance ubona ba lo mjita lona nishoba uhlala eCape Town uhlala eCape Town majita mbacwini ukuthi yaro sanowara yabo SiteB sanowara disikanganga ndifikelele kanyana uma seba naphi na ndifuna uxoka takhofa azange ndaperforma mina abantu behleli phansi ufuma ukuhleli ngathi secaweni wasilinda umfundisi ngithi hayi Godman yami hayi bakuperforma mina make sure ba okay noba ucofa ifone yakho man userious kanjani na ba okay uAstra iCustard Astra okanye ungaphela utype kwalonto leba uAstra iCustard uzimamele yangena enhlizweni lawe bangubani lona ngokubiza ngeCustard engathana la track uvala ngayo mara kwindawo engaziwa kuyo ngithanda uvula ngayo statement baniki bayisenga ubani ngoAstra man uthi iCustard yabo ndithi senifuna uperform yesibini khumula bende lapha eFlay last year kuwe yamajita amanika shout out to Custard plugs man sure shout out to Custard amajita and host their whole night pa amajita and I care amajita bra whole night bra can't be namasimba too I perform twice pa nxa crowd athi nongena crowd nayiboma yes ayinxelile ngosreme naso kana inxelisa west adalela west east anxela west Godman funa ukuthi manje ezindawo ufuma sebasikwazi ufikelela kuzo because nansoyika because akhona ungadidulwa kuwe bras kuse Cape Town apha bensoyika nami uzapha kutakhofi ngqombeka kanjani
Udriver wami kaloku Astra bayasidala udriver wami kanjani ba driver siye Gqom Empire Cloud kinepool June ayibona nathi le pool ngeke nafaka imilenze pha. Yeah. So the crowd is always crazy towards me, and then after a performance whoever wanna hug uza ngenhliziyo yakhe yonke azange ndabona umuntu ongazange ncuma eze kuma engancumanga. Yeah. Uza namakhotman amadala gemini. I respect, I give that respect to Samora. They respect bra. They respect that. Ukhotman enkulu Tapizo. Watsho ngimathi ndiyafuna uthetha nawe nobani kanene khotma utara. Ayibona kwi-BU sessions. Utomkhulu uyenza ku-Black Couch. Ayibona kwi-BU sessions esithi mfethu. Kushale wenda kufuna mfethu man ndithi khotma ndiyafikeleleka khotma nendala. Nanini na. Bawungenile nje ku Facebook uthi Astra Man uthi Astra Man Mnyazi okanye asisipho Mnyazi as Facebook. Instagram Astra Man uyanifumana uyasend message ba Astra makuthi mina fikeleleka jo. Di Custard nchip yakwazi nondifumana na ngeclip andiyi4 issue. I want to ask you something. It's a two-way question. What's that one thing that you always hear about yourself which is not true? And then what's that other thing that you want people to know but they don't know about you? Alright, first of all, timer wise is bit yabo. Andifuna uxoxa hayi phakoqongqotho bayayazi. In fact ilali yonke abasisi beza age zakhe bayayazi. Esisibethi nqawo. And then bacinga phofu nami andifuna uxoxa ngona ndikhula hayi ndanizama manje ubona. Mara abantu bathi nina ndithanda amantombazana. I do ndiyathanda bathanda amantombazana but not ehlobo bacinga ngalo man. Bacinga ndithanda ba every ntombazana ngaske iye kwami no. Ndabathanda amantombazana cause man ndikhula namantombazana. Unombreak pha elalini sikhula sonke simojo namantombazana even kwasesigela mosman. Bendama nabafowethu mara xa sile classini chomzami ngamantombazana. Lapha elokishini ngamantombazana. Abufika nikhona ufika amantombazana khona that's why ndibancane. Ingaske kuma amantombazana angafumani into nanso ifonela ngoku intombazana. Ngiyabona amantombazana. So bra ndiyabathanda amantombazana but ndiyajola nayo umuntu nayo umuntu ayisanowara. Nayo umuntu phethe kahle man bra. Aphekelwa amanti kanjani gain ne weight. Bandi kubona ndakunxasa indimi lo. Hayi good. Uyaza indimi hayi indimi. Wesibanzi uthi issue xa ndikunxasa. Funa issue xa ndikunxasa bomba Astra wasamelwa yabo. Ningamfanisi. Exactly bra. Mphendule lo muntu yakufuna mphendule. Baby yapazamisa ke sana. Before interruption ye call ebalulekileyo. You're about to tell us about like what's that one thing that abantu abangayaziyo ngawe okhalela ubaba yazi. Akuse. That's why ninibona soloko differently. I'm a stoner. It's hardly people abangayaziyo lo welena abandlala namba area. Make wenza kanjani ufana nabanye abantu manweni. Ndiyaphola John mhlambe ngesunlight in background. Mara uyabonakala Astra wami no heal nje ndizawuhamba nabo njani ndizithandazo heal. Uyabona man I'm a stoner in a big one. Ayikho enye wendenza na secret mina noba ungagubhulula phi nazo zawe ifuma sebani ne secret what hayi ke mna naba ne 16 months onleqa 17 ningasayibambi le way ngoba usaphumlile okanye andiyazi noba ndiyekile noba ndiphumlile ndisebenza neenkampani ezinkulu ziyabhayindisa njani eweske xa kujovela ujonge nenwele qoma ihalo
Sayasambamba pia. Yafika. Sambamba pha enalitini yabo. Xa befika khokwalona yabo aqomba umuntu esenjani ngiqoba qhoboshile yabo otherwise yaba segazini ngona abanye abantu bacimfa bangihlala ngilawe divide natural ayinoba sayenga yabo otherwise ngoku ta what are you working on what's going on ngoku right ngoku yo hayi busy jani busy Jani busy ndibusy okay ndinixelele emnandi ndithathe iGqom edibanisa nepiano yabo ndabuya nathi Gqomiyano uzayiva la bassline kla EP ezayo featuring Urayse ngumnye umjita wangapha eSlovo yabo check him out on all social media platforms Urayse/Gqom yabo bethi Gqom umjita I think under versatile ikhona production ntonton yabo pa ngathi versatile then by record label noba ino hayi ngathi versatile man yabo unabo amajita kumjita skima nabo pa umunda ubani shout out to umjita so umjita si foundele way actually last week Thursday yabo ngiqala visitor ku studio sabo amajita ndabona setup yabo ayimoto yonke week and then umjita bese busy ngeproject yakhe iGqom ndithi kusenja yami man mamela man awuba welke sishaya nje nyiwe nje ngazange ndayiva if ikhona out there I wouldn't say ndifound but ndisifila ndifound up Cape Town yeGqomiyano because ndimoze nayo Astra man so umjita nyani ku loops besincokola nomjita ba okay ithi man ngapha uthi sabuya nenyiwe kwayi la way bra kwayi la way banoshayile verse eyi1 kwenye yo kwayi la way hot man yo ikwaila uyalifuna uxoka and mina benibawela when copy track number zi12 babe kusiwa ngam but no man at least 4 5 nje nice you can then introduce nibona ba abantu bazayifila njani le way and I would say 10% producer and 100% vocalist because phana pha machita ndoncedile alifuna uxoka nomchita unala mentality yoba ndenza iGqom mina ndinala mentality bafundi ndifuna ilogram drama mnafundini makutsho malikokota waya so enye yeza track phaya ikhona ethi Gqomiyano ligama le album ethi Gqomiyano ithi Gqomikhala iGqoming le piano liyakokota safa man ile Gqomiyano man hayi asibulala man ishu iverse yami iphekwe kanjani ithi istyle sam siyabasokolisa sonke waya ungaze zikopolisa bengicela iverse mali kuMaphorisa sibangene emadumane hayi singabanyisa abantwana bajive tsipa abanye mabashaye nemanyisa Orlando Astra bayasokolisa ngoba ngoOrlando Astra bayasokolisa ishu ucela iverse icela kuLord Phori cheka yi1 nokutya kwakho ke studio sakhe uye nombane uye nento man andisifune zawe ndiyibona lewe bathendayo mathi kusamathi sanube ni trend man ngeways unnecessary because unnecessary lawe bekuphatha umphako ba uphori anzothi right ngothi umculo wenze le studio sakhe ngowakhe technically right because equipment yakhe machita yakhe if ever bingeke equipment yakhe ngoyo kwenza kwenye play ungafumana le quality uyifunayo yabo shout out to Phori technically right but morally akakho grand benga khona bemnyanzelisa ba maka break ngalawo tu ngesuka igcina enhlezweni yakhe lawo abezazi niba hayi jonga culo wami lo notela hlobo yenza amara umjita mana ufuna uxoka anzothi role model yami Phori ndikufuna studio dog cheka yi1 I wouldn't lie ningayitrendisa lewe yofika bekhona ke xa ufumana Phori iverse kayi1 dog kayi1 idala iverse yakho nayipheka nayibhalile ipha kude wena for ba xa ndibene nawo sure yes sure hayi ndayibona yes bra so so I'm working on that EP lo EP leyo ndisho izavula amacango la EP liyana man because a lot of Gqom listeners will want to know ayibo what is this Gqomiyano all of a sudden and stuff AmaPiano azawubuza ba hayi man uthi lo meko combine iGqom nepiano let's see ba ithini le way and nathi xa siyikhupha ndawurelease i-press statement because nomjita mbosman
and andiyana uzayikhupha under versatile but izawureleaswa ndim kaloku Astra man yabo nathi iboma inxhaxhazele ezweni mara bakhona abantu abane-potential hotman fumaniseba okay after performance yam umjida wandigqibela kudala athi Astra nandithe kuwe wena ithi uthi undithe hotman oko nandikulindile ubumonzi ifoni yakho oko wambhalela hayi hotman wawusithini ngala mini wawusithini so kum susiduba bawuzoza kum uzobika jo sivele sihambe sokwenza le wethu masiyenze bawuzanixelela uba makuthi kuthi masambe soyenza le way dog ngoku and one more time uluja hail maniga bona umjidi we have an idea noluja khona nje icula salikhupha noluja yabo andizobe ungena into details mara khona icula lenza ndaphosakala ngoba bekhuphisekele uluja ngoba khuphisekele ilamini yami yobantu record 18 area yabo because wanixelela before mna ndicinga nguThursday enye nguFriday kanti zoyi-2 Friday asiluza and mane kanjani track yabo sekele uMac yo kanivula isekele mawungena obu imana kaniqombeke ndiyazibona kule track mara ndatsho kwemthiza ndithi amani noma i-remix kalo Astra anytime nje yami naye umthithi usasebenza ku-studio sakhe bamasibe mojo yabo and then ucheze EC naye umthithi undi-approachile ucheze EC sizaba ne-project it's just a studio time because ideas sizigqityiwe ivesi yami sendiyibhalile mna ndiphambene bra mna I'm crazy I want to say Astra man masenze iculo so Astra man masenze iculo ithi Astra nansi beat ithina idea nayo in 30 minutes Astra man buyela kuwe jonga dog cover up ndibuyela kuwe ngevoice note ekwaye ina cover up uthi kusay phambene nje yami ogqiba ukuthi icwaka dog it Astra ngeminute lesi studio mna ndisebenza into ebheka phambili andibuyimva mna ndiyapusha bra nangixa kunoba ndifeature ushe ngabantu abangapi along umculo upha yabo along umculo uphuma ayisuba le indinetalento yokucula ndinetalento yoncokola abantu yoconnectisa abantu abangavaniyo fumanise babavana abantu intoni ingxaki thethu ingxaki wena uzibona uba uburongo ngokuthi andithi uright wena cause endaweni oba ngothe uthi beyaskisi eyabantu sebenikhuphela ndizibham nemela majita man sorry dali kule environment enjalo ke mna noba silapha sityelana imithi masincokole ngomfowethu jonga man imithi yakho ithe umehlukene nawo ayibetha ngoku bawuza banamasimbi utsho kwangoku soqoshelise ngoku iphelele pha enye yona izoncanya kwalo approach ba uncokola ba ubethe le imithi izafuna ukulwa still uthi yana nto bendiyifuna mina xa nihamba pha ngiyanifuna masimane ezaweni so fight ezayo kumna avoid hayi unda-avoid crash andidibani nobanjwa nje unnecessary so nazo nesikayi siwangotman hayi fight makuthiwe ndigwala hayi xolo magotman man kwanoba unyathele mna fries askis ngokunyatha askis unyathele unjonge iwest fries askis unyathele mna mosman fries askis ifani ba yilo gotmama naskis ntwana yami kwathini ezo sibonayo ba hayi jonga ba ubuyijambele yabo hayi ngowudala unyokini so amajita amanisi waluze ngezawe ndiya kwento yoba okay 1st April ndireleasa i-tribute song kamfowethu there's another nigga lost last year uphila sande sakwe rest in peace maniga uphilas umjita wahlatywa ne wabuya wahlala iveki wamorta following week Friday night or Saturday morning so wahlala nje iveki so it turns out ba edizange bamtrain ngaphakathi so wacisha kanjalo umjita yabo umeke wamhlabayo wabaleka mna nandizixelele because wajuice ngokubuyile uthi Astra bende wrong dog uyayazi ke wena kuzothi mandithi nyana bende wrong nje yabo ngothatha lamanqina kamjita ndiwacala oqaba nembuzi ichweba kinasuka nakhopha ichweba ngicwe isigezo ngcolile Astra mjaya ngomxolele nawo bashini into endifuna ukubuza leyo ethanda umxolele nta isifani nje umxolele background namza background background bithi kuthiwa majita bethu make ndihleli nenye imithi pha kumthi tayiboni bethu make andivelanga novela ibuza following ndinenzela ntolo emajita kungokusanda find out amajita ba umjita umorting nayandikhathaza lawe and I took a break apha emculweni ngokukhupha itrack because jita bandipusha man Jita was there for the music video nangena mali mina yosuka apha ndihamba nde-Century City from Century City siye Wynberg YG kla shop ka youngster from YG to a big onion
Kells River ndangenayo mna imali yokuya pha uMek wavuka uMek wanti KFC kwasekusini sivuka so2 sasikwala satrip sathi zolo sa KFC saphuma sayitown xa sifike eCentury qaleliko yathi Kerepeka zethu ze black like akasangena ekareni lamakhalati sasekwenza na music video hayi chuba bekareni sancokola namajithi just nice wayenza yonke la mina ngalamntana uLara lo waseGerman wayikhona naye namnandi yasasama lecareer nayo khona kula video sama icareer yakhe so umjita if ever no event dibe sithi nje yami ne event at Astra iMedium yeza dog ina nazichweba 5 tag and background because inja yami ndayaba ngilapha number zi2 3 events naye was attend zininzi angazange attend anzothi ngitheni baba ubusy and stuff but andiyazi namajite ekasa sekhona nangu ubani nothi xa ndifika ndithi ndipopulate ngomso asambini sobukela awona picture apha amajite nje but xa kunothiwa Astra ndifuna le way man for the kanti faka lento ethile nambane na staff kwathini Astra uyenza le way yabo andincanywa ke la way la energy hiyo le way nikhetha move man ekhaya licha man yabo enza move ekhaya licha for good majita enza move for good ne even zaniyeka ne park zini hlala le park zini hlala lapho ngizawuhlala khona secret location lapho ngihlala khona izanikhangela ingxaki yena andizanikhangela nobe ninihanda uyabona wena Godman nyande yafula and the energy yasekasi man ngoku engathi ndimkhulu kakhulu andincanywa lawe yokwenziwa mkhulu ke time it's fine man yande yacula ngicula kamandi ntswembu ndiyiperforma ndihasa andihasa ndifuna ngoba bani ngena kwa chip etavern Godman in fact ba uhamba nami fuma sebokhe utakho ufuya pha kuma SiteB sifike pha kuma endlini ndibeke ibheki sivayi sithi silotini kwa chip hayi sorry it's like 25 minutes usuke endlini ko TR uya kwa chip but ngithatha ihour uhamba nami wena umntana litime lixhawukazana Astra Custard bantu isana kubuza impilo kuncokola into ende fuma sebaba bahlele emthonzini bonke yazi ngento ehlele embacweni ngasendleleni lapha ngasemthonzini kufuneka ndibamba abantu isana ndibabuza impilo bonke ekusuba ndimi ngabo mina benabo ukuhamba ngapha kwendlela ndifike ndibulisa uyaxoka uzawukhwetywa awuzonga emdala nami kubizayo noba uyijani Astra weluya that's wanqama sindambaba straight man same time ibe ndiyaxelela suka ndithi jayam yini khawambe nobani ngifumana phambili khona yale messenger bakuyo enamathi the second visitela ayavela laha athi yo mfethu ayikasi yakhe yakuncanywa so andincanywa lawo yoncanywa kola hlobo because amanye amajita andani abantu amajita ngidalwe nje anenqondo zakho enenhliziyo ezimdaka ba ilight etheni lena cha umuntu uyayibhubhuzelela lawo kuthi hayi mawuni uyacula ucula amapiano ngoku usinika ntoni thina yabo into la naye singenayo yasuka light izifuna ukucinywa yezi lela lizwe landisusekasi ndimamele ukuthethwa nganye Godman nqoma le Godman ayimoshi mnti nice always ngumuntu wabani kwayona hey ndayithanda nayizisa kum asikho grand ayaba hayi SiteB nondubula majita neyazi hayi bafowethu nokuthela ngibani Custard machita ukuqulula ngibani Custard wabudani ngayenzi lo ani ngayenzi mara zensuko khiwa yazandi ikhabra azandi kwasiyazifakela ama ndiyabeparking machita manje yabo ndiya Rainbow Lounge ndiyocula nanemali taxi ngenikhwele itaxi phone 31st yovala unyaka pha eRainbow Lounge kwakugcwele kanjani yo ndandibawula kanjani kuyo khona nomnye umjita uphela ujika ubani uAstra umoya wakho down soza acule noncule njalo yajika nje igame phinde xa ifike lokushini bafowethu ndiphaki besichilo ku ndithi beniyazi niyandika kanjani siqibile ba i31st song separking manje nenzizwe aphela sinkintsha siba grand amkelwa iphone ngiqala unyaka ngena nebelasta yojo inkabi nayo nangoku saliva iPhone phone ekwaya ayizothathwa kula secret location andihlala SiteB it's too much it's too much that's a lot man coming from a cast as much as prepares amatyotyombeni lawo kinopho but we want to go out because ndawo zethu yabo we want to live a better life yabo like for people who are watching right now and they want to follow your stuff, check out your stuff. Is it Astra Man on all social media platforms? It's Astra Man SA actually. And then Facebook is Astra Man. TikTok amaninzi majita ndifuna uzitrendisa. Ndino Astra Man SA, ndino Astra Man SA 1, ndino Astra Man SA 2. Ndino Astra Man RSA
no Astra man put my custard. Yes. Hey, sure. iBhayibhile. Xalela Astra ndawo yonke nafumaneka. Ndawo yonke nafumaneka yana ku Twitter ngona ngekomkhulu. Yeah. Astra man say. Awe. Mara man kanizamele nta coffee man jeka yi1. Oko Maphorisa man. Kalizamela uphori guys. Ngifuna uphori man. Zavethe Joza azamjoza. Man uphora ngifuna uthini no I feel like energy yami nalamchithe ngaclicka bro. Mina xa nise studio ndiphambene ndiyararaza. Yeah. Umsekelo le track ayijos, yabo le track ayijos ndibhala last year. Yeah. Dala nayikhupha ku TikTok. Yeah. Yabona ndihleli pha kuma bed nanisele reds ngaladina ngoba ndimcinga kakhulu mfowethu. Yeah. Ndibhala and influencer nguGqom3 khona umunye umjita ongulive. Yeah. Gqom3 ulive inja yami ulive une voice bra but akuyonqani ye studio ulive. Yeah. Ulive ngalamajito obala amajito odaliwong. Yeah. That type andiyo la type ndagadlela. Yeah. Biza ngomagadlela. Sure. Yabona yami so umjito nayibhala le track yakhe ngongqome kanenze video man for TikTok ngibethe le video. Yeah. Then ibetha le video iyangena leyo. La track ngiwanza ifoni noyifunda ngona ngakayikhuphi noyikhuphi andisayifoni ndiyibetha. Same time. Because ilapha lawe ndibhale phani lapha majita. Umjita lona u live yena one influencer ba amadronga man iflow yakho mayit. Yeah. Andibethele nye flow. Qale flow xa ndiziva ndizimamela pha kum ndisijonga speed. Kodwa umphora ngandimvuse engcwabeni. Yeah. Yawo ngitsho kwena kusenja yami ubona ukumkhumbula umphora uthi yana mkhumbulo ngandimvuse engcwabeni uthi njani man esihloko ndibetha ngalo nje yami. Vele ngicinga yena xa ndibetha le way ithi naye kaloku le track iyadedicate kuwe. Yeah. Yabo khila kawo bani. Mari chorus lami man mina mayi2 andiyazi ba manithini. Umuntu asiza uyincokola lona uphuma kwami kule podcast in the studio kumonda issue. Yeah. Yawo ku busy siyasekenza. Yes sir. And yawanza ithini because ndandibawela abantu dithi lengoma sibhalele lengoma yabalela ukuthula abokhila kawo khazi nabomphura lengoma yabalela ukuthula abomampintsha nabo Riki nabo Custard into ezilapho ibaleka pha mara wathi umuntu no man Astra le track uthe udedicate uphila special yabo. Yeah. Mara ke ngoku naye la chorus elinandibethe kula video lithi ndikhumbule awutami ngupila simani inja yami utywala naba busavakali kushota uphilazi ndikhumbule awutami into ezibaleka pha. Ngingena senigadlela baba le ngoma ndibhalela wathi uzovaya kwakho umthita leyo ndaba yangithusa umthita uvaya njani ngempeleni ndisazibuza nangu kanti ka believe inoba ndele ndisaphupha njalo manje ndimcinga ndikhumbula sakhulu suka kwasesikela kudala ndoda fantuka bangandibalisela leyo ndaba ngayikhuza kule industry yepiano nguyumthita wangipusha. Yeah. First verse yami idlakadlaka kabi enjonga tala verse yandithatha like 30 minutes uyibumba ke iverse gcwele. Yeah. Yona leyo qala lesibini leyanisokolisayo because nandifuna nje into okay zaba smooth apha esibini mare ngqombe yasuka ku smooth ngandawa qhubeka yanikadlela. Yeah. Yaba ngokomphefumulo ingelosi mthathi lishiya singalindile ngathi umtholo uqashiwe mana ngikhala ndedwa nsitinko sinilahlile leyo ndaba baba ebhlungu uhlinyembezi nisakucinga cinga sasezenza kusemanje usaphila yazi ngawungekho emoyeni nisafile inkosi ithatha njani kodwa lova nisakudinga ukuhamba kwakonja yamakaxola nisalile ishow clean track yakho umjita nice ngola hlobo because nawe umjita yomncwabe mthatha ngasemthatha ngiqala nonyathela kwazalana. Awe. Ya ngubhela umjita La ngikubona Mafu. Nayo ingcwaba time wakho waphakamisa singamajita noma siba stick fan 98. Yawo. Astra man nguyedwa wawo ncethele mthatha. Athenga shot amanye ithengwa lapha nayibeka up shot yami and band abancane umthatha banca abaqhumeli phofu lakasa baqhumelele ngoku. Yeah. Yabo. Baqhumelela following days in. Ngokugqiba uncwatshwa phaya hleni qoma okay kungcwatshwa izaweza sesipitho kungcwatshwa le garden. Yeah. Phuma nje ngapha kweyadi bethe enye shot esibiza ngoba i reflection khona NewAge esinye culture yethu sinayo ungasibuzi culture yethu sibethe ishot ecamba kongcwaba lakho sithathe izintathu sesigalela pha kwenhloko ngqo siphinde sibuye sibe lapha sifuna la webo silandelwa ngamajita xa siyongqina yabo. Yeah. Sibelieve kulo wethu nasifuna la umjita besilandela makade yebona namjita bacishe sicinile. Yeah. Emini yakhe yokugqibela makabunukisela utshwala noma kazobufa noma bumnuka kanjani gala lapha ebhokisini into egala lapha ebhokisini yakho uyamzwa.
galela nje apha phezu kwebhokisi sekhona umhlabanyana base kuqonyelelwe kancane chatha nje itoto zami ezi3 bathi besithi kwamntu exolweni man nama ndizokuba kuthini iculture yethu ushita wesithathu lokucisha sasenzile le kwamanye amajita so it's fine ababona bayibaxa efuma sebabaza kwenza nevideo kugalela utywala phe ingcwa andizothi disrespect kodwa ingathi yiyo man suthi sibonise la we abantu baphamba barayibona mabayibone wena uyayazi uyoyenza because ngabetha la we mina laphinda naphuma nasela aleni kwabe kufika ezinye amanye amajita phofu ayikhula naye mthela cha bebeyezo minci yabo wafika ndabaxalela balewe ndiyibetha inje nakanje nithi bengumfowenu lo ngobe nikhula ne so amajita masibetha lapha sebethile thoka lezo amajita sabetha mfethu usuke eKapa so anthi majita nisuke eKapa ngwaseqonqa mara nivele eKapa nisuke ba awusuku uyavela nditsho mntakwethu so buzibuza into ezini andidibani ke mina because uyayiva lewe ndithetha ngandizalelwe ngapha yakalo ngoku ndiyayibona la wena taya ayavakala mara sixhosa sinjeyana ke apho napha zezishiyane ezwezi sincokole ufumana sebencoko yethu ayifani ngithini ngavani ndiyiqoshilise msinyane ngosingavani ndiyiqonditsho yeke njalo mntakwethu izawukhawuleza ifuna ukuxabanisa so ndisebenza ku track yakho wachoose at least manzi athi ndoyikhupha le track noba uthi xebilile na ngombuzo kunini man unyaka uphelile uphofu ndizabe ngiqaba unyaka first hey bro ndizixalele nami lo wele ndifuna ukukhupha within 2 weeks nabona ba ingqondo ayidibani because ayidibani nyani bra ngathi khona umnye umjito usanoyikhupha omnye wachoose wakhe bene 2 weeks umjito wakhe ecishile wa manage ubhanta uqanile dog mina nzibanda ibhala mfumana bangicinga wachoose ngqomo yami ndiyeke ayikho ndicingayo qho banza uqala ubhala ngicinga wachoose yandiyeke chayizolo ayincede lo ama ndiyeke so le beat oko ni le beat endayibethelayo kule week ajuice zange andiyanga studio noyibethela because ndibethe verse 1 neverse 2 ndamvisa umuntu abayinjani le week matayi grenazo sizayo studio so namhlanje siyobulala le chorus esingenayo nomuntu akivoice yakhe iGod maker ngangena uyabona wona time mara uyikhupha yona itrack sayikhupha nge1st April then after ngathi izaba track yami yesibili uphumayo kulonyaka umuntu awukhuphe enye EP yakhe ethi buwena music yabo kuphile ndawo yonke umuntu khona na ku Spotify d.munda SA and the power time like it's fun net dedication it's visible and I wish you all the best and shout out for coming because it's been a long time so 2022 khangela le date asifumane yabo injeyana finally sayifumana and shout out to everyone who's watching man I hope you guys are going to follow him and make sure you familiarize yourself with his music and his moves. Maphorisa, I'm sure you're watching this. Make sure that you call the bro. Yeah, man. And shout out to everyone who subscribed on our YouTube channel. Before you end this video, guys, if umcha uzengaye, make sure you stick around, man, and subscribe on our YouTube channel and follow us on Facebook and Instagram, the Gqom TV. And we love you so much, guys, man. And I have no more words to say right now. It's been an amazing episode. Shout out to everyone who's watching, man. It's your boy Coffee. I'm out here in Cape Town. Barcelona, get a pole. South Africa, man. We're out. Custard. Issue.